Mae'r ffilm hon yn rhan o gyfres pos-ymchwil a gynhyrchwyd gan y llyfrgellwyr academaidd ym Mhrifysgol De Cymru. Mae pob un yn egluro rhan wahanol o'r broses ymchwil i'ch helpu i ddod ar darnau at ei gilydd. Os hoffech archwilio rhannau eraill o'r pos-ymchwil, edrychwch ar weddill y ffilmiau yn y gyfres. Ac os oes arnoch angen unrhyw gymorth, cysylltwch â ni. Rydyn ni yma i'ch cefnogi chi. Gogles cholar, beth yw e? Mae'r fideo hwn yn ymwneud â deall beth yw gogles cholar a sut y gellir ei ddefnyddio ar gyfer ymchwil. Bydd fideos eraill yn gyfres yn dangos i chi sut i chwilio gogles cholar yn effeithiol ac yn dangos sut i gysylltu gogles cholar a PDC Vindit. Pan fyddwch yn dechrau ymchwil academaidd, gall fod yn anodd gwybod lle i ddechrau. Mae gogles cholar yn un o'r offer gallwch ei defnyddio, ond beth yw e a sut ddylech ei defnyddio? Gogles cholar yn chwilio ffynonellau academaidd. Yn gyffredinol, mae gogles cholar yn fersiwn academaidd o Google. Yn lle chwilio pob dim ar y we fel blog, newyddion neu safleoedd siopa, mae'n canolbwyntio ar gynnwys ysgolheigaidd. Mae hynny'n golygu ei bod yn chwilio pethau fel mynegau cylchgronau, pan fyddant ar gael yn rhan ac am ddim ar-lein, a chasgliadau ymchwil prifysgolion. Mae hefyd yn beiriant chwilio sydd yn seiliedig ar wahoddiad sy'n golygu bod rhaid i gyhoeddwyr ofyn i'w cynnwys eu cynnwys yn y chwiliad. Y manteision, pam ei ddefnyddio? Gawn ni sôn am beth sy'n gwneud gogles cholar yn ddefnyddiol, yn enwedig yn ystod y camau cynnar eich ymchwil. Mae'n hawdd ei ddefnyddio. Mae'r rhyngwyneb yn union fel gogle arferol, felly mae'n gyfarwydd ac yn reddfol, gan ganiatáu chwilio hawdd gyda geiriau allweddol. Mae'n chwilio'n eang iawn. Mae'n darganfod llenyddiaeth llwyd, sef cynnwys defnyddiol y tu allan i gyhoeddiadau traddodiadol, fel adroddiadau llywodraethol, papurau gwaith, patentau a chanllawiau clinigol. Mae'n cysylltu syniadau. Gallwch ddarganfod erthyglau cysylltiedig yn gyflym ac hyd yn oed weld pwy sydd wedi dyfynnu papur, sy'n helpu i olrhain y sgwrs ysgolheigaidd. Mae'n helpu i adeiladu chwiliadau gwell. Mae'n cynnig termau chwilio i chi drwy ddolenni chwiliadau cysylltiedig. Gall y termau chwilio hyn gyflwyno geiriau allweddol a chysyniadau newydd nad oeddech wedi hystyried. Mae'n cysylltu a'ch llyfrgell. Gellir ei gysylltu'n hawdd a Vindit. Felly, os yw rhywbeth a gewch wrth chwilio scholar ar gael trwy Vindit, bydd yn cael ei dynnu sylw ato ar gyfer mynediad hawdd. Fel unrhyw offer, mae gan gogles cholar ei gyfyngiadau ei hun ac mae deall y rhain yn rhan o ddod yn ymchwilydd cynnwys. Beth yw'r anfanteision? Dysgwch am y cyfyngiadau. Mae'n enfawr, ond nid yw mor fanwl. Nid oes ffordd i gyfyngu'r canlyniadau yn ôl adolygiad cyfoedion, methodoleg, neu benawdau pwnc fel y gallwch yn y gronfeydd data tanysgrifio. Nid yw'n gwbl dryloyw. Ni allwch weld yn union beth sydd ynddo. Gallwch weld rhestr o'r cant o gylchgronau uchaf sydd wedi mynegeio'n scholar, ond nid y rhestr gyflawn o gynnwys, tybiwn oherwydd ei fod yn enfawr ac yn tyfu bob dydd. Mae hynny'n ei gwneud hi'n anodd ei ddefnyddio ar gyfer adolygiadau systematig neu chwiliadau cynhwysfawr. Mae'n amrywiol ar draws pynciau. Mae rhai disgyblaethau'n cael gafael gwell na rhai eraill. Mae hynny'n dibynnu ar ba gyhoeddwyr sydd wedi penderfynu cymryd rhan. Ac nid yw bob amser yn gywir. Nid yw'r chwiliad mor ofalus ac mewn cronfeydd data tanysgrifio wedi'i curadur. Mae'r canlyniadau yn gyffredinol yn ysgolheigaidd, ond gall eitemau rhyfedd neu amherthnasol ymddangos o hyd. Bydd angen i chi werthuso'n feirniadol yr hyn a gewch. Felly, pryd ddylech ei ddefnyddio? Mae gogles cholar orau i'w ddefnyddio fel atodiad i'r wybodaeth rydych wedi darganfod mewn llyfrau, drwy Vindit, a'r cronfeydd data cylchgronau y mae PDC yn tanysgrifio iddynt. Yna defnyddiwch gogles cholar i ehangu'ch persbectif, darganfod llenyddiaeth llwyd, a dilyn dyfyniadau. Gan ei ddefnyddio'n ystyrlon,
Gall gogles scholar eich helpu i ddarganfod cysylltiadau, datgelu ffynonellau a anwybyddwyd, a datblygu dealltwriaeth ehangach o'ch pwnc ymchwil. Ac cofiwch, os ydych am ddefnyddio gogles scholar, mae'n bwysig sefydlu'ch dolenni llyfrgell. Edrychwch ar y fideos eraill i'ch cefnogi gyda hyn, ynghyd â chefnogaeth chwilio. Mae'ch llyfrgellydd academaidd yno i gynnig cymorth gyda gogles scholar neu unrhyw gwestiynau eraill am chwilio. Gobeithio bod y ffilm hon wedi bod yn ddefnyddiol i chi. I ddysgu mwy am ddatrys y pos ymchwil, gwylio'r ffilmiau eraill yn y gyfres hon, ac os oes angen unrhyw gymorth arnoch, cysylltwch â'ch llyfrgellydd academaidd. Diolch am wylio.